Ar draws y Deyrnas Unedig, mae llawer o sgyrsiau sylfaenol yn digwydd am sut mae rhannau gwahanol o gymdeithas yn newid. Rydym wedi profi argyfwng ariannol, sgandalau corfforaethol, ffydd ddirywiol mewn sefydliadau cyhoeddus, a dadleia ynghylch rôl elusennau yn y dyfodol. Mae'r materion hyn i gyd yn gysylltiedig â chwestiwn eang sy'n effeithio arnom ni i gyd yn yr un ffordd. Sut ydyn ni'n creu cymdeithas ffyniannus, neu wneud lles yn y dyfodol? Mae sgyrsiau am faterion gwahanol yn tueddu digwydd ar wahân, ac weithiau dim ond o fewn grwpiau cymdeithasol neu broffesiynol penodol. Yn rhy aml y cwestiwn yw, beth sy'n bod gyda phobl, ac nid beth sydd o bwys i bobl. Mae'r byd yn newid yn gyflymach nag erioed o'r blaen. Mae angen i ni feddwl am faterion byd eang fel cymdeithasau sy'n heneiddio, newid yn yr hinsawdd, a thwf cyflym technoleg. Beth os, yn lle gweld heriau, roeddem yn gweld cyfle i feddwl yn wahanol am y cwestiynau mawr? Cwestiynau am gymdeithas, technoleg, dyfodol elusennau, a sut y gall pobl a mudiadau gwahanol weithio ar y cyd. Gall dod ynghyd i ddatblygu atebion fod yn hynod bwerus. Fel y mudiad Wevolution yn yr Alban, sy'n darparu benthyciadau di-log i grwpiau lleol mwyn iddynt dyfu busnesau cymunedol canoliadwy. Ac elusennau fel Mac UK, sy'n defnyddio amagwedd a arweinir gan bobl ifanc, i draws newid y ffordd y mae gwasanaethau cyhoeddus yn gweithio gyda phobl ifanc sy'n profi problemau iechyd meddwl. Mae'r cwestiynau mawr am sut y gallwn wneud lles yn y dyfodol eisoes wedi'i gofyn. Felly, beth am geisio eu hateb nhw?